yn dilyn ymweliad ar ysbyty ar ôl cwmpo. Y weledigaeth ar gyfer dyfodol gofal yng Nghymru yw i bawb gael gofal mwy effeithiol sy'n canolbwyntio'n fwy ar yr unigolyn ac sy'n fwy cymunedol, wedi ddarparu gan bartneriaid ym meysydd iechyd, gofal cymdeithasol, tai a'r sectorau cyhoeddus a phreifat sy'n cydweithio â'i gilydd. Yn arolygaeth gofal iechyd Cymru, rydym yn gyfrifol am gadarnhau bod pobl yn cael gofal iechyd o ansawdd da. Rydym wedi cynnal adolygiad cenedlaethol o Ofal Integredig gyda phwyslais penodol ar gwmpo, sy'n asesu'r ffordd mae systemau'n gweithio gyda'i gilydd ac yn gwneud argymhellion o ran y ffordd y gallent weithio'n well gyda'i gilydd. Yn dilyn ymweliad ar ysbyty ar ôl cwmpo. Dyma Piotr. Mae'n berson hŷn sydd wedi gorfod mynd i'r ysbyty ar ôl cwmpo. Os nad yw'r gwasanaethau sydd ar waith i ofalu am Piotr a'i gefnogi yn cydweithio mewn ffordd gyd-gysylltiedig, gall brofi, achos o orfod mynd i ysbyty ac yw't yn ddi-angen. Methu am mwynhau yr un lefel o annibyniaeth ac ansawdd bywyd a oedd ganddo cyn cwmpo. Cyfleoedd a gollir i fynd i wraidd y broblem o ran ei gwympiadau y gellir ei hatal. Mewn system gyd-gysylltiedig, gall Piotr ddisgwyl, heb fod angen mynd i'r ysbyty, derbyn gwasanaethau i'w alluogi i fynd adref y diwrnod hwnnw a'i gadw'n ddiogel yno. Cynllunio ei ryddhau mewn modd realistig sy'n dechrau ochr yn ochr a'i dderbyn i'r ysbyty ac sy'n cynnwys. Cynllun yw ail-alluogi fel y gall fwynhau cymaint o annibyniaeth ac ansawdd bywyd a phosibl yn unol ar hyn sy'n bwysig iddo. Mwyn gwella'r gofal a cymorth a roddir i Piotr, rydym yn argymell y dylai cwympiadau ymhlith pobl dros 65 oed fod yn flaenoriaeth yn ei rhinwedd ei hun. Mwy o ymgysylltu â'r cyhoedd ynglŷn ag arwyddocâd cwympiadau a sut i'w hatal. Rhoi gwerth ar y gweithlu gofal cymdeithasol. Ariannu adnoddau ataliol. Safoni fframwaith cenedlaethol. Cyflwyno modelau lleol clir ar gyfer gofal cyd-gysylltiedig. A dylai pawb sy'n gweithio yn y system anelu at ddarparu gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Datblygu gweithlu wedi hyfforddi'n ddigonol i ddywallu anghenion y boblogaeth. I gael rhagor o wybodaeth a darllen yr adroddiad, ewch i www.hiw.org.uk/Falls Review.